Muy buenas, acá andamos en un nuevo videito de cacería, obviamente con el Fox SR1000 como siempre, que ya lo conocen. Veremos cómo se porta hoy y si es que no deja de escuchar algo la chicharra. Estaré mostrando y estaré viendo si se puede cazar o no. Recién empezando una mañanita bastante calurosa, está anunciado lluvia, así que la verdad ni idea qué va a pasar. Miren, abeja que tengo que sacar, capaz que bueno, estamos ya, hoy ya es 24 de diciembre, así que voy a tratar de sacarlo para, si no lo saco para antes del fin de semana, capaz lo voy a sacar para enero, más o menos por ahí. Tiene algo de miel todavía, pero lo que yo estoy queriendo es sacar la abeja y tratar de voy a tirar esas palomitas chiquititas, son riquísimas y va a lavar del pecho. Bueno, como le estaba diciendo, le voy a tratar de sacar para, si no lo saco para este fin de semana, lo voy a sacar para enero, febrero. Voy a ver si le puedo hacer un bebito. Tengo 3 abejas para sacar, 3. Muy rica la miel de la abeja, así que veré cuando lo saco. Capaz que le voy a grabar un videito para que puedan verlo. Voy a ver ahí. Bueno, a empezar la cacería antes de que sea más calor. Deseenme suerte y acompáñenme. Bueno, cayó la primerita de la mañana, una yuruti. Espero que no vaya bien y a empezar la cacería. Bueno, uno de los primeros motivos por qué no andaba cazando en estos días es por esto. No se puede entrar ya del yuyo. Muy sucio este monte. Hay un parte que sí, está un poquito más limpio. Algunas otras partecitas más sucias. Y otra que sí, a él le alcanzó a escuchar eso. La chicharra. Eso es todos los años. Todos los años llega. No, ahora no me vengo a acordar de eso, pero llega una temporada aquí. Pero siempre cuando estamos cerca de la fiesta arrancan eso. A ver si la podemos enfocar a una acá está.
ruido ese. Son pero por demás ruidera. Uno quiere venir a mariscar, ya andan volando. Uno quiere venir a mariscar, a cazar, digamos, y no se puede, por ello que están haciendo ruido y vuelan por montones, así en partes. Impresionante como hay mucho ruido hace. No creo que se pueda cazar mucho, pero bueno, vine para poder grabarle este sonido y otra también para poder que vean también cómo está el monte. Qué feo está. A la cintura me llega el pasto, muy sucio. Parece de lo que se ensució el monte. Se fueron, parece, porque acá había yurutí, torcaza, tortolita, charata, lambutordillo, que le dicen también, es un marroncito que anda ahí casi como una perdida, pero marroncito, la chiquitita esa también había cantidad. Parece de lo que se ensució el monte, parece que se fueron, porque no. Y otra de eso dan. Eso es todo el día así y toda la noche. Insoportable ese ruido. Ustedes lo pueden notar ahí en el sonido de la grabación, se va a escuchar muy bien criterio de eso. Pero bueno, veremos ver qué podemos hacer, si se marisca un ratito más o de última me voy a tener que ir yendo a la casa. Encima no hay nada. No hay nada. De hoy que arrancamos son a las 8:10 de la mañana y no se ve nada. No hay. Por eso yo desconfío que es de lo que está muy sucio el monte. Veremos a ver si le hago aunque sea para poder subir algo, bueno, o no andaba subiendo nada, era por el tema de eso. Así que veremos a ver qué pasa. Ahí está anunciado lluvia para ahora, así que si ve que llueve, eso sí se calman las chicharras estas. Se calman y quedan un poco más calladas. Y capaz que vamos a ver si podemos hacer una cacería. Si es que llueve, yo no aseguro nada. Si es que llueve, le voy a agarrar y le voy a poner en este video también, le voy a colocar. Pero todavía no estoy seguro. Vamos a seguir a ver un ratito más y si no, vamos a tener que terminando el video. Pero vamos a ver. Al menos una yurutita cayó. Una está en el suelo. Y ahora que estoy haciendo este videito, le agradezco a esos suscriptores a esos 40 suscriptores se suscribieron, me dan. Sí, tengo poquito, pero no pierdo la fe que se van a ir aumentando más. Veremos a ver que en algún momento llegaré a tener más, pero no pierdo la fe que se van a seguir suscribiendo, van a seguir apoyando mi canal para poder yo seguir subiendo contenido. Voy a ver en la otro fin de semana si es que salgo a recorrer a ver si hay alguna represa, porque también el canal es de pesca, pero no lo hago ni un video de pesca porque están todas las represas, canales, todo seco.
Así que voy a tratar de hacer un videito de pesca también para poder subirlo. Así que voy a ver si puedo ir otro fin de semana a pescar. Capaz que lleve también mi aire, si no vea a dónde voy a ir. Por la duda, si no es que hay patito o algo de eso, o alguna tortolita para poder cazarlo, capaz que lo lleve igual, porque al aire lo estoy llevando donde voy. Bueno, seguiremos con el video y dejaré de hablar un poco porque si no se van a aburrir. Lo que estoy mirando es que está sembrado soja. Pues esas semillas son nuevas y no. Sí. Ahí está, sí, soja. Acá es donde que ya estaba el sembrado. Creo que el año pasado que sembraron, creo que es soja acá. La cantidad de torcaza, yerotí y tortolita que había acá era impresionante. Después que terminaron de cosechar era, pero por demás la cantidad de animalitos que había. Así que ya estoy viendo una buena cacería acá después que cosecho. Porque cuando veo eso me vengo para este lado a cazar. Tuve que salir nomás del monte porque no, muy ruidoso, no es chichar. Me dejaron prácticamente loco. Y ando con mi sobrino, pero no sé por dónde anda mi sobrino. Anda, parece metido en el monte o no sé si era salido ya. Voy a ir un poquito más para allá, para aquella parte. A ver si le puedo encontrar. No, en el monte no le entro más. Voy a esperar a ver si llueve porque está el tiempo medio que hay nube. Por acá se escucha porque él tiene un aire también. Se escucha el ruido. A ese que él anda por ahí. Voy a tener que ir por esos lados. Bueno, él ya tiene el caso de una tortolita y yo que hacer una yerutí nomás. No, no hay nada. No hay nada. Yo digo que es por lo que está sucio el monte y otra por puede estar el ruido de las chicharras del monte. Así que veré si es que llueve, salgo a cazar a la tarde, o si no, yo ahora mismo voy a ver si a la tarde igual voy a venir a pegar una vueltita, por más que no llueve, ¿no? Y ahí le voy a asegurar si es que hago más videitos, ¿no? Si no, de última, esto va a ser todo por hoy. No, me aburrió esa chicharra. Pude cazar una sola yerutí. Así que a la casa y ahora a la tarde voy a ver si puedo venir. A la tarde va a estar un poco más mejor, digamos. Ojalá que llueva porque hace falta un poquito de lluvia más para esto. Que tiene humedad abajo, tiene humedad. Pero le va a hacer falta una lluviecita más para que le dé fuerza para poder criarse. Espero que agarren y se suscriban, le den me gusta al video y compartan, porque eso me ayuda muchísimo. Por eso estoy re contento por lo que se suscribieron, por lo que ven mis videos. Llegué, no sé, de vista sí ya me perdí, no me acuerdo bien, creo que entre 2000 a 2500 vistas o menos, capaz un poquito más tengo. De a poquito voy creciendo. Tal vez entiendo que se aburran de mi video, por eso no que no se suscriben, ven un pedacito y ya lo dejan. Porque hay muchos que hacen eso, ven un video que es aburrido y miran un ratito y ya lo dejan de mirar. Y capaz que, no sé,
veo que mis videos son aburridos, por eso no se suscriben y no nos miran tanto. Pero bueno, recién estamos empezando, así que a seguir.